Ассаламу Ӏалайкум. Де дика дойла. Тахана вайн 21-гӀа де ду товбецан, 2022-гӀа шо. Со правозащитник ву, Германехь Ӏаш ву со, сан цӀе Аслан Арцуев ю. Сан кхайкхам бу нохчийн къоме. Тахана Путинс, Патрушевс, Шойгус мобилизаци кхайкхина, ша верг тӀаме дӀавуьгуш. Шайн эскарца гӀуллакх ма ца хилинехь, шаьш эша ма биннехь, церан гӀуллакхаш тиша хилар билгало ю и. Цига хӀинца мирный нах эр ду-кх цунах, гражданский нах, уьш бу кхойкхуш берш. Вай нохчийн къоме хӀинццалца гӀазкхашна, муьжгашна бохкабелла болу наха къамелаш дора, цхьа а мукъана дийна вити вай, цхьа нохчи мукъана кӀелхьарваккхи вай, ма бай вай тӀом бохуш, вай къонахий дуьхьал хӀиттина вай маршо къуьйсучу хенахь. ХӀинца вай мича денна тӀедалийна вайна гуш ма дуй, и къонахий дӀабевллачул тӀаьхьа, муьжги вай махкахь шаьш дай хӀиттина охьахевшина аьлла хетачу хенахь. Вай мел бакъонаш йитина вайна хууш ма дуй вайна, цхьаммо ца дийцича. Оцу наха муьжгашна бохка а белла, бохкабалар билгало ю церан машенаший, церан цӀеноший, цаьргахь долу хьоле хьаьжча. Уьш къоман дуьхьа лелаш бац, къоман дуьхьа сагатдеш бац. Тхуна хаьара иза. Оха бахара иза. Оха кхайкха а дора, и кхайкхадеш Ӏаш ду тхо. ХӀара тӀом бер бу, хӀара мобилизаци хир ю, ах шо сов и тӀом болабалли а бахана ду оха. ХӀинца а кхайкха а до оха. И мобилизаци йолаелча, вай цига дӀабуьган берш, 18 шо кхаьчча дуьйна дӀа, 65 шо кхаччалц, 65 шо кхаччалц волу боьрша саг ву шуна. Дуьххьара могуш верг вига хьовсур бу уьш, жиманиг вига хьовсур бу уьш. Шайгахь герз дӀадала аьтту берг, кечван аьтту берг. И ша болу нах тӀаме хьовсийна, тӀамехь хӀаллакбан гӀерташ бу шуна уьш. Толам ша боккхар боций хаьа шуна Путинний, Патрушевний. Цхьа а шеко а йоцуш, цунна шена хууш ду шуна и ша толам боккхар боций. Цунна оьшург алсам украинцаш байа а байина, уьш шеца переговораш яйта, шега вистхилийта, шега дош алийта. И ду цунна оьшург. Ша дийна виса, шен банда ФСБ дийна. И бу шуна церан Ӏалашо, и ю шуна церан. Кхин цхьа а Ӏалашо яц шуна. Шу къа а ца хета шуна, я аша цхьа толам боккхур бу аьлла а дац шуна. Просто аша вайх, шух, со дӀатуху ас, вайх 100 саг, вай нохчийн къомах, россиянчаш, цара дӀабуьгуш болу россиянчаш, 100 саг велча цхьа украинец вийча, иза а тоьуш ду царна, украинцаш къурд аьллачарна, переговораш йо, мегар ду вай переговораш йо аьллачарна, и тоьуш ду царна. Цундела кхайкхам бу-кх сан, селхана сан, вай цхьаъ бен воцуш висина волу депутат чеченского парламента Хьусейн Исханов, Чеченской Республики Ичкерия Хьусейн Исхановс бина кхайкхам, тӀаккха сайгара а, тхо цхьаъш ду тхо, тӀаккха сайгара а шуьга иштта вистхила лууш еш ю аса хӀара обращение, хӀара кхайкхам. Цхьана хӀуманна адам реза ца хилча, вайгахь тӀом бан я хӀума леладан тахана аьтто а бац, герз а дац, ахча а дац, командование яц, вай заложниках ду вай нохчийн къам. Цундела вай кхайкхам бу, акт национального неповиновения бохуш, законный действие ю. Адам реза ца хилча, муьлхха а пачхьалкхехь и адама балха ара а ца долу, цхьа а мероприятие ца йо, митингаш ечара митингаш йо, массо а агӀо, массо а аьтту болчу агӀо, иза хьайна тӀедуьллуш долу омра кхочуш ца дан хьожу-кх. Мирным, ненасильственным путём. Дуьхьало ца еш. ХӀуъа далахь, муха далахь дуьхьало ян аьтту бац вай, цундела дуьхьало ца яр доьху. Но хӀуъа бахьана хӀоттийна, балха ара ца вала. ХӀуъа дина, тахана сан кӀант вац, я сан сайнаг вуьгур вац, я сайнаг справка йолуш ву, цомгуш волуш, аьлла Ӏад Ӏан йиш яц цхьанний. Массеран а къоманца бала кхача беза. Тахана вай нохчийн къомана тӀекхаьчча ирча кхаъ бу, ирча зулам ду вайна. Кадыров варий, цуьнан гондахь йолу оцу муьжгашна бохкабелла болу оцу нахе лелош дерг. И цхьа Кадыров вац, иза ФСБ ю, цу Кадыровел боьха. И Кадыров санна боьха ГРУ бохуш болу церан белхало бу. И наха вай цӀий муьйлуш гӀаскхашна бохка а белла, Ӏийна нах бу уьш. ХӀинца уьш а буьгур бу. Церан бераш а дуьгур ду. Амма цара шайна справка йоккхуьйтур ю цомгуш ву аьлла. Кхин а цхьацца бахьанаш лоьхур ду цара. Царна и Ӏемма уьш, Церан выходаш ю, связаш ю, кхин а ду, важа ду. ТӀом буьсан берг, кхочан берг мискачу нахана бу. Цундела юха а тӀаккха кхайкхам бо-кх ас. Сан хьоме нохчийн къам. Акт национального неповиновения ненасильственным мирным путём против незаконного призыва на войну. Дала аьтту бойла нохчийн къоман, Дала тӀаьхье беркате йойла. Нагахь санна и призыв йина, и нах вай цига дӀакхайкхабахь, тӀаккха хӀун дан деза, цигахь болу вай, Украинехь, оццу Украина агӀо тӀом беш вай нах а бу, украинцашца вай цхьацца мазанаш ду, вай тӀаккха хӀун дан деза дуьйцур ду вай. ХӀинца дӀа ца вигийта хьажа веза, берхӀитта вай 65 шо кхаьччалц. ХӀинца железнодорожный билеташ дац шуна духкуш, кеман билеташ дац шуна, шаьш кегий нах, оцу хенан кегий нах ца хуьлуш, оцу хенан юкъахь берш, особенно къаьсттина кегий нах буьйцу ас, уьш шаьш прописанный болу метте Ӏан йиш яц шуна, уьш къайлабовла беза шуна, цхьанна постагӀа, границагӀа, цхьанна меттиг деха ца вала хьажа веза, хӀунда аьлча цу метте са ца вина, мобилизовать вина, тӀаме дӀахьажийр волуш ву шуна. Дала диканиг дойла кхунах, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтту бойла нохчийн къоман. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.